Om Swastiastu. Om Swastiastu. Pan bayu koné. Adi tumbén kita telantung-telantung ke peken né kéngkén, aduh. Sing pakai adat, kéngkén, kéngkén, Yu. Gung jasan kéné menghibur, ngambar man, medagang man, apa buin ada di sini gending luar biasa, Tut. Oh, cang demen masih nepuin ngelah timpal, jero Ketut kan, dini ada medagang di Pasar Beringkit. Tuh penyuran sih. Anu dadi nak megaé né di, dadi ngalih pipis di peken, dadi ngalih pipis né artinya megaé maan, megending maan kan seharusnya sambil menyelam minum air segitu. Oh, nya masih jero sesengahan maju di telabah, eh. Oke, eh. Oh, gitu kedas. Bangkiang tis. Tai jo hanyut, oh, je konyo pokoknya misi tuh. Kéné, Tut. Pang sing masih iraga, lah masih adi di peken-peken megending sih gitu. Hah? Ada né uleman berkat iraga demen masanti di Gita Santi Channel lah, iraga suba dipromosikan secara tidak langsung. Kayang né. Oh, gitu. Hari Selasa aja apa né menghibur iraga man uleman masanti. Dijo, dijo tuh, dijo. Jumah, jumah, jumah pisaga artinya pang seko Santi Gita Santi Channel aja menghibur né ngisi acara pernikahan. Kayang tuh gitu, gitu lah. Aduh, masih mah. Gita Santi Channel né, né ngembangang iraga suksma saja ning ida dané pamiarsa. Demen ya ning iraga megending, masih demen rasane. Tuung ira dengar sih. Ya, ini megending ayah sih kita ya. Nah, gitu. Jadi, coba ragu-ragu, pokoknya ciptakan yang terbaik, pokoknya pelebihin ngaé hasil karya, pang sing iraga rugi ngajegang seni budaya. Seni budaya Bali né pang sing ilang-ilang, nyén bakal tulen sih kita sing ragu-ragu né kang lanturang sih kita. Mula iraga, ida dané semeton pamekas ring dunia maya ngiring ajegang seni budaya dué niki pamekas Gita Santi pang ten punah, sampunang ngalih hasil kénten, yang jelas ngayah. Oh, do jeg ngalih pang mabayah kan, ngayah malu. Mara mabayah, yang dua, yang tilu, sing ada namanya. Tigang warsa mamarekan. Yéning wilang-wilangin raris, suén dané sida bangsa ngaturang ayah pamekas mamarekan, sampun punika wénten telung tiban. Sang Prabu kalintang asih. Wih, Déwa Ratu Agung, kalintang anut adung pisan, kawéntenan dané sida paksa tatkalané ngaturang ayah, punika taler Ida Sang Prabu, rikalané ngénterang jagat, sayuwakti kalintang asih, sayang kapining kawéntenan dané. Raris kadang dosang mekeng. Sangkaning telep, selep, ulet dané tatkalané ngaturang ayah, kala irika Ida Sang Murbeng Bumi, Ida Sang Pinaka Tedung Jagat ngadegang dané pinaka mekeng. Wengku awang. Irika raris dané kasuksrahin ngetangang ngwengku ri sajeroning wewengkon puri. Sida paksa manyumpaning Saduaning kawawa dan purun tempal makadi dané sida paksa nyumpunin ngiringang napi luir sané katitahang olih Ida Anak Yatu. Sada kenuju dina ayu. Ih, Déwa Ratu Agung, tatkalaning punika nemonin rahinané sané ayu, rahinané sané becik. Sida paksa kandikayang. Ring galah sané mautama punika makadi kawéntenan dané sida paksa katitah yata kanikain. Ngalih tamu mangda keling. Manut kapining titah Ida Anaké Agung, gumanti sida dané sida paksa ngruruh tamba yata uwat gumantiné sida digelis. Ring Sang Wiku dening Ida. Sungkan suirang. Rereh tamba punika wantah ja majeng ring linggih Ida Sang Rumaga Putus, Ida Sang Rumaga Wiku, duaning Ida Sang Nata, Ida Sang Prabu, sungkan tur maning rahat pisan. Sang Prabu raris ngandika. Inggih Ratu, Ida dané pamekas para pangrenga sinareng sami, duaning kadi punika kawéntenannyané mawasana digelis Ida Sang Nata ngrentehang tel pangan. Warah nira nepi arsi. Manut kapining renteh Ida Anaké Agung, gumanti sida kawéntenan sira pangabih mireng makadi napi wir sané katetehang olih Ida. Uduh Déwa sida paksa. Ané té Paman pamekas pangabih gelah nyenanaké buka paman, Paman Bagus Sidapaksa nyén anak. Nira utus ané jani. Napa ké makawinan kadi nadaksara nyén anaké buka gelah ngaukin buka padéwékan paman, tuah sing ja lén ada ané lakar titah, ada ané lakar utus gelah arepé kapining ibu. Luas ngalih tamu jati. Ané sarat buatang gelah tuah sing ja lén gumanti I Déwa Sida ngruruh ubat yata tamba ané mautama. Ring Ida Sang Maraga Wiku. Yéning buat genah, iya tetongos, I Déwa ngalih ubat, tuah sing ja lén, kapining linggih Ida Sang Rumaga Putus, Ida Hyang Rumaga Ibu. Sri Bhagawan Tamu Pitra. Nah, Ida sané maraga luih tuah ja linggih Ida Hyang Bhagawan ané mapapasih Ida Bhagawan Tamu Pitra. Maring parang alas jati. Wah, ring parang alas jati genah iya ta linggih Ida. Apang anu tata basa né apikang. Pang gumanti sida kasinangga anut katekaning adung. Tata paribasa sor singgih basa ditotonan sandang pesan nyén apikin déwa.